United People Youth Organization UPYO Difu District Committee keseng. Non biotang sampai finini payeng koronar kep an nitili por pai hini apor United People Youth Organization Difu District Committee kesengpon. Kedamtang Oktober ni pai sir kep an ngisi United People Youth Organization Difu along amahang pathek lu labangso along amahang kepathek pon nangkok alam theke Karbi Anglong West Karbi Anglong lapen di mahasiswa kethom a district along corruption lapen aron langno asai an ke khangji aphan si keseng pusi pini Central Committee mai pu sartok bipen pherangke angno klardak alam the jaipon laso along puthot pini si tadifu District Committee seng ponsulo lake Central Committee ajak kong kapathirji lapen rap difu district arlo corruption lapen sailangno ikhang iji atiri loputa jongpon pini keseng committee apan keja ponji abang pu lake housing ronghang Presiden Longbiram ingti secretary lapen ajak pu atumatan arpu tekponno bangso amai along Central Committee pensar tok Presiden Jensing ronghang Secretary Binod Rongpi Finance Secretary lapen sarim singnar advisor atum cetong donsi RD pijot pen lamthe paretikang pini amaya long kadu kawe bang faruk kep armong cetong si United People Youth Organization ajakong ketang tangji aphan jakong pidunlo United People Youth Organization lapen ke UPYO timang ke lahen lo jeni tum mithano rilong pat development lapen ke corruption lapen ke konasi ahin development kili lelang lapen ke ahin dupig non mane dakar biang lo arlo sutame arlo sutame mane asana development ke le towar ave lang ave ason me rihing sutame Amerika thorong leitum semi aghapen arong pendola nasi lapen ke non thelong lo meglang nulu anus tami dupik itum non heta itum news long mani itum thelong piglo nasi lahai pens tami itum mani kichisong kepang tangraji lapen ke non hejong tami itum highway along sami itum ko ani ekta organization tum sami chisong lo Ili media court evan pasajai make kedeng along alang litum dake bang port nilihin pencuru lo Pasi nili pinila so district committee paso ke phomlong pop labang ke nili ning arong pik lapen nili ning ching sampik lapen arni kime niltum han kopai keme pasi nili chipuji asana thak pinili tum dak district committee seng lo next nili tum ako em montu labang ke Bogajan district ini ngai tum aprangsi media ko tirum han ponang si pipen chetong thek pot akiro pipar pik lo si pini ni tum bangke ladak difu district committee aphan amane amahang kapat tek pilo keceng si kengkam kecejor pon pot tengan keceng si aru keceng pon abangke pini keceng si lo si son tak si ni tu mo penalang ni tu sarum na methan lo iprangke bang jelang tame lam chot kali se akaprek Bokojan punon hamren punon person sa long kaprek tame tu lapu district committee seng bom pen ako alang tu tame ako lapu aru abrana system tame area long ako lapu son si dambom policy tumang un ana bangke labang so asong ke pang tang ye phana bangke ni tum kaki tambe sik ding pusana si claim pom ke mi an bangke ni tum la jitu ladak litum long riel long illegal ko harmu ko an bangke do bangal litum un ana bangke cerap citu ni mane kham khedunji ngalo la po hala alam kali lo long non alang litum ta than pon la jitu forlain alam ki chot pu kali lo kaprek long tamela illegal long ana bangke ni to mangke un ana bangke mane